Polísia Nasionál Timor-Leste la tolera sidadaun Timor dada bandeira sira seluk aas liu bandeira nasionál ne'ebé sosa ho raan no ruin. Portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe Arnaldo Araújo hateten ida-ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 23 fulan Novembru tinan 2022. Nia dehan, atualmente ema hotu iha mundu akompaña Kopa Mundiál tinan 2022 iha Qatar, no ida-idak iha nia fans ba nasaun sira. Maski nune'e, husu ba juventude sira atu labele dada bandeira nasaun seluk aas liu bandeira nasionál. Ita, mundu tomak haree hela Kopa Mundiál. Ita hatene katak iha Kopa Mundiál ne'e, ema ida-idak iha nia fans ba nasaun ida-idak. Dala ida tan, ha'u hakarak hato'o ba ita-nia juventude sira, ou ita-nia maun-alin sira, para atu labele dada bandeira fans ba nasaun sira seluk aas liu ita-nia bandeira nasionál. Para atu bele dada tan. Tanba bandeira nasionál ne'e ema hotu fó nia raan no ruin maka hetan bandeira nasionál ne'e. Entaun bandeira nasionál ne'e maka tara aas liu, dada aas liu para bandeira sira seluk iha bandeira nia okos. Labele lori fali bandeira ita-boot nia fans ne'e maka tau aas liu bandeira nasionál. Iha parte seluk, PNTL husu ba sidadaun hotu atu harii bandeira nasionál Timor-Leste iha ida-idak nia uma, relasiona ho selebrasaun festa tinan 47 proklamasaun independénsia ne'ebé sei monu iha loron 28 fulan Novembru tinan 2022. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.